Россия телеканалда Карачай Черкес Крал телевидениену Карачай бөлімі кесіні әрттені беруін башлайды. Әрттен ашқы болсын республика. Бизнес-студия бізні қонақлары, ала милеті бізні атын мақтау былайттырған. Врачла, устазла, спортчула, артистле, политика жамағат құлықчула, әмді башқаладылы. Алайды да түбегіз, бүгін бізні әрттені қонағыбыз, ол белгілі врач Боташланы Светланады. Света, бек қуанчылыбыз сізді көрге бүгін бізге қарағалыға айтырғызлейбіз. Светлана, бізні республикабызда ішлемейді, ол Москвада ішлейді, анда көп ауруғалыға қарайды. Бүгінлікте сізді бізні республикада, студиябызда көрге бек қуанабыз. Света, қалай ауруғалыла түбешесіп саатшықта аннан башылайық? Сау болсы, Мұрат. Ауруғалылары бүгін нервный системаны сөбілі ауруған көп болған деп саатта. Мені ішіме үстібіла алсақ, тұшыр ұланды көп түрлі аурулары болғандыла. Бұл шекерлері көтірілген, көп болғанды. Атикация деп почкалары ауруп, алай тұшыр ұлады көп болғандыла. Сонра сасутланы үстібіла да көп адам келеділі. Алай көбірек болған бола. Қадын үстібіла да көп түрлі ауру бар, қан қалын болып. Бұл COVID деген вирустан сұра, қанны сұблада көп зат түзелмейін қалып тұрады әнті. Светлана, апсаатшықта сіз сәби құрарғызлеген тұшырулабыла көп түбешесіз, аланы көбісіне мабу сәбилері болмағанына аурулары неді? Неді? Қанылары қалын болып, аны сұбла көп келеділі тұшырула. Излей тәбіретсек, ол затқа көп келеді. Сұра читавидна железаны сұбла. Ауруғанда бек көп барды. Анан сұра воспалениялар болып, үйге түзеліп қалмағанла, бұлай кесін білдірмейін барған воспалительный процесследі боладыла, көбірек ол болыр. Сөз үчін сіз Москвада тұрсағыз, ары көп қыраладан келелі, қалай біліп келеділі, қайсы қыралада бардыла сізіні пациентлеріңіз ауруған адамла? Алай, саатта Москваға көбірек келеділі. Алғар ақлада біз кесі біз башқа ақылалада да приемлы етіп тұрғанбыз. Бұ 2-3 жылда Москваға ұчып келеділі. Австриядан бар, Австралиядан барды, Канадада көп пациент барды, Американы кесінде жашағалада бар, Африкадан да барды. Түрлі-түрлі құраладан, Германиядан, Швейцария жанынан, Францияда да бар, Европадан көп түлі. Ала бізде жұртымызда жашап кеткен адамлар әлі бар. Сұра аладан ішітіп аланы, нөгерлері, қоншулары, бір-бірлеріне айтып, қуалай тұшыр олады барды. Бұ саатта да заман қиынырақ болғалығына, ұчған чөтпілада, самолетлада алай бір қырал, бір қыралға ұчып да тұрмайды, барыпызда білебіз. Но алай бұ саатта ұчып келеділі, қарайыма. Бері Москваға ұшып келге бек сүйеділі, немен жараталы, услугаланы жараталы, сервистін жараталы. Сонра бағасы да тұшқыраладан әсе келішімлітті банды бек сүйелі. Аллай тұшырула барла, мен аланы көрген тетмеген, мен но онлайн консультациялы білам. Онлайн консультация қалай өтет сізді? Онлайн консультация Zoom деп. Түнші зат барды, саатты зум бұл әттіре, біз бір-бірлі ватсапны сүйелі. Ватсапла болшы бұл, телеграм каналын өсі бұл ұшағы әтті, біз анкета еледі, анкетаны заполнет әттілі. Мен не бұл ұшқан түшір ұчықла барла, ала бірінші сөйлешіп түшір ұла бұл қарнені аңлаштырып, анан сұра мен ала бұл ұшағы әтті бірейме. Бір-бір түшір ұланы мен көргенде әтмегенме. Но бір 15 жыл, 16 жыл онлайн бір-бір біздің таныңыз. Кешер, үшер сәбилері бұғанда барды. Австралиядан барды алай бір үйдеге. Сәбилері де көп түлі Аллаға шүкір. Бір кере де көрмеген мен та алайлы да болады. Бізіне милетіне түшір олары, бұлай кесілеріне ауруларын оздырып баралы. Сіз аңа қалай қарайсыз, не зат дейліксіз? Бізіне түшір ола, ұялчақ түшір оладыла. Сонра бұлай, бұ жұмышым бошайым, бұны етіп бошайым да, сонра тамыла башылар ма деп көп затқа алай етеділі. Ол бізде аман халі болыр, саулық болмаса башқа зат
болушмайды бұл жашауда. Ауруалары болса, не да сағышлары болса ауруыма деп врачқа барға керекті. Көргістірге керекті, ұя алмай, айтып, сорып. Кестерінде тыңлап тұрсала, аны последствиялары көп болады. Псачықта бұлай сіз түбеген түшір ұла, аурулары бағылған болады, бағылмаған болады. Ала қалай диагноздыла орысыша айтсақ? Алай түшір ұла да бардыла. Ну, Аллаха шүкір, біз ортада түрлі-түрлі направленияны врачылары бір-бірімізге болышамыз керек болса. Мен бұлай да болыша алмаз ма деген жерді башқа білген врачыланы тілейбіз, қарайла, бір-бірімізге болыша алай да барабыз. Аллай түшір ұла қиын аурулары болған, енді барыбызды иги болыр деп мұрат етебіз, конечно, но алай болады. Былайда енді Аллахтан ары болушыр зат жоқ деп алайда болабыз. Алла бұла қиынырақты бір кесек. Но мен алай түшір ұланы енді онкология жанынан, енді башқа бұқанның үсі бұла гематологлаға емі ала күрешелі, анан ары онкологла күрешелі. Псачықта бізде сіз, біздің республикада қарайсыз түшір ұлаға. Жаңыла келемілі оға сізіні әрттеден таныған адамла, ма бұ екі-үш күнге қалай адамла бұл түбештігіз сіз? Ескі түшір ұларым дейім, білген түшір ұчықларым. Бірер, екішер, үшер сәбейшіклері болғанда келелі. Сәбей вопрос болмай, кеслеріні саулықлары бұл келгелі де бардыла. Сұра алада бірі кечіні айтып, бірі арайыштырып, бірі нөгеріні айтып, танышына, қоншысына айтып, алай-алай келеділі бір-бірін айтып. Мен бұл приемланы әткен күрлерігізді қалай ауруыла бұл түбештігізсіз? Көп түрлі зат болды. Түрлі-түрлі кестала. Почкалар бұл аурулары бек көп шықтыла. Мен өзейім. Врач ультразвуковой диагностики болған амалтын, біз өзеге қарайбыз да, мен де кечімді. Онкология жанынан да көрдік, бірекі түшір оны таптық, ауруларын аланы кереклесе жана правилі, пункция етілсін деп, бұл зат бұлай лира күрешті. Миомалары көп болған бар. Почкаларын бірінші орынға салық болырым өзеде қараған заманда. Почка ауру көбірек болды. Ама бұл миома, кистала, сөз үшін аны кебек башқа түрлі түшір ұн ауруларында ембек қиыны ол қайсыды? Кистала түрлі-түрлі болады. Бек еман кистала болады. Аланы бұлай көзімізге ол аман зат көрінісі, аны онкологияға ебіз, ол докторлаға ала қарасыла деп. Кистала дарман блакетері кистала боладыла. Толька операция блакетері кистала барыла. Алла етшір ұчықланды көп көрдік. Бұл күлледі. Миома да кесіча бір түрлі бір. Миома бегілу болса да, орнына көре, аны бұладам жашап тұрға болуқты көп заманы, көп жыланы. Алла миомала бардыла, байтапсызырақ жерчегінде болып, матканы. Кровотечениелі тірге бола алла, адамға қорқу болған аллай состоянияларды берет миома. Бір-бірілі бұл тұрып тұрға болыр, бір-бірілені кетерірге керек болады операционның путем. Мұндан ары қайрат сізінің жолығыз, енді да біздің республикаға қачан келіксіз? Бұндан ары енді бір екі күні бұлай тұрып, анам, платам бұл, танышыларым бұл, жоқларым бұл түбеп, соразыма Стамбулға барлық ма анан. Москвада прием барды, Аллах айтса. Республикаға хаманда келіп тұрға мен бек разыма. Ну, матарға көре қайдам бір 5-6 айдан келіп қалға болып, Аллах айтса. Бер келсегіз, бұл онлайн консультацияла түшір ұлаба көп түбейсіз, ішігіз көп болады. Алай болса да, қалай солырға сүйесіз біздің республикада, жерігізде? Бұлай жоқларым бұла, сүйген адамларым бұла түбеп, ол тұрып бір чай ішсем, ол менге бегілу, қуанышта солу да болады. Жерімде, әлімде сүйген Карачаева Черкесиямда, не айтайым, халасы да бек егіті еді менге, бек сүйеме. Бұлай таулар бізді сүйеме,
Таулар біз бегерек көрінген жерге барға, бексеме дамбай жаны, тиберда жаны болса да. Ну, артықсыз да беге адамларымы көрсем, олы қуанш болады. Светлана Батталовна, былайым, түшір ұла кесілеріне бегерек әспелірча, саулықларына қайғырғалай тұрырча, не зат айталықсыз? Да, түшір ұла, сәби болған түшір ұға, кесіңе чүн үзлемейсіңді, мұл сәби амалтын, сен кесіңе саулықлы да, не айтайым, саулықлы болырға керексі, кесіңе чүн болырға үзлемейсіңді, сәби болмаған түшір ұлаға да, кесіңе чүн үзлемейсің, адамың үшін, атаң үшін, анаң үшін, башқа түрлімен просто бір-бірді қалай тұрға білмейме, бір-бір түшір ұла кесілерін аямайды лазым, брат, ол керті де алайды, мен түгел алай болады деп та тұрмайым. Бір-бір түшір ұлары біз сүйеділі кесілерін, Аллаға шүкір, ұзын әрі жашауыны жашар үшін, кесіңе де адамыңа да болушы үшін саулық керек болады, саулық болмаса башқа зат ұлы болушымайды. Светлана Батталовна, сіз түбеген түшір ұланы ішінде, бұлай әсігізде қалған болыр, сізіне практикағызда, ма бұ іш сынамығызны үсі біля көп жерліге барасы, сізге де көп адамла келеділі. Әсігізде не зат қалған барды, бұлай қалай сейір зат, қалай сейір түшіру? Бір түшіру, көп жыланы сәбей бола алмай, 53 жылда сәбейчік тапқанды. Москвадан түшіруді, Аллаға шүкір, ол әсімде бегерек қалған болыр, болған заттан да. Сіз малай болушып, сізіні күчігіз біля қайдам, Аллахны күчі біля сәбейчік туса, артта ол анала, атала сізіні біля бұлай тұрамыдыла, хаман сөйлеші, бұшағы әткеллей, түбегеллей тұрамысыз? Әтеділі, қар күн сайын жазып тұрған түшіруларым да барды, әртемлі сайын, әртеніңіз ашқы болсын деп, түрлі-түрлі әрі сөзлі жазып, звонить әтеділі, әрі сөзлі жазадыла, келіп та кетеділі. Саатта мен бұл Стамбулма Москваның ортасында болған амалтын, Москвада көп болып та тұра алмайма. Но мен ары келген мешітселі, келіп кетелі, бір-бірлі Стамбулға келгенлі, анда да түбеп кетеділі. Енді ішігіз сізіні қиынды, кесігізді үйде сәбейлі бардыла, ненше бардыла, сұра алаға бұлай қалай заманығызына ала бұлай қалай ашырас? Үш сәбейчік барды, біріне ұлыбызға 15 жыл, 2 жасшық бір қызчық, қызчыққа 12, екінші жасшыққа да 7 жыл, 2 ұлы сәбей, ала российский школада оқуы Стамбулда, кечечек бізіне турецкий школа бергенбіз, бекеке школ, бегәрі қарайлы, үретелі, ойнаталы сәбейіне. Ала бұла бірінші жылада қиын болыр еді, ерте ерекледі, 14 жыл мұнан алға. Саатта үренгелі барысы да, нянялада бардыла, Москвада көбірек еді ол болышылығым, Стамбулда да барды түшіру, келіп болышып, қарап кеткен. Ну, кесілері де олы болғандыла да, сұры, бөлі самостоятельный ли болғалы сәбейлі. Сіз неча врач бос әзілеймесі сәбейлергізден қайсы боса да бөлі? Ма қызчыққа бері келдірім алды бұла Россияға, сұра біз атасыда менді, сен врач болуқ мұса? Оғай, мен болуқ түлмей врач, дейді, сұра папа біз айтады, анек болмайса, сен де ма адамлаға болшырса, лечететерсе, дейді, оғай, мен мама ача телефонда ұлтырып, қаман адамла біз сөйлешіп, оғай, мен алай талық түлмей, дейді, енді өсе барса, түрлендірге де болыр, сағышын. А сізге мұнда приемлы еткен болушыған біргегізге кім барды? Бұнда Эльвира Батталовна Хубиева, деймін, менің кешчегім, жаңызы кечім, мен бір қарнашым бір кечім бар. Эльвира кешчегім, ол да врач, врач ультразвуковой диагностики. Бізде онкоцентрде көп жылан ішіліп тұрады, арадері Москвада көп ішілігені, менің біргеме Москвада бір медицинский центрін тамадасы болып та тұрған еді, главврач болып, сұр артта жазуы бері болды да. Жұрты бұзған бері кетті Эльвира. Ол біргеме ол болышат. Эльвира врач ультразвуковой диагностики болғаны, сұрында врач-терапевт, екі специализациясы. Сұра лечениян үсінде дайгі болышады. Дармалла бұлада кемгенен айтырға керек болғанын.
Она была практика с улуду. И гузде гешча, иштева коллегача, алайт тынчмады, эгечин коллеганда булса. Ол Аллахамин керешкур, алай булганна, ол алай тынчта, алай гиты, блай жетиштермегенине айтат. Сад мен қарайым бұңа дейді, бұны сенет, бұны менет. Ол менің кечегеч бұғалыққа, қалай айтайым, көп затын үстінде ұлы кеше алайды мені. Бізге қарағалыға, түшіруылаға, барына да саулай жамағатыбызға, бізіне телезрителлер бізге, не зат алғыш сөзгіз бартыма бүгін әрттенге бізіне мабу беру бізден? Бағалы қарачайым, милетім, сүйген милетім. Кесігізіне аяғыз, кесігізіне сүйігіз, бір-біргізге екі болуыз деп тілерге езілеймем. Аллах пласақланайық барымызды, бұғы қиын замалады артықсызды. Аллах, не айтайым, ем насып бұла әтсін, жерінің үстіне да тыншылық берсін. Сау болу, Светлана Батталовна, ма бүгін бізіне студиябызға келгеніңізге, әрттені беру бізіні кертеді айу мағаналы әткеніңізге. Мұндан арыда сізге ішігізде Аллах саулық насыпты берсін, әнтті де көп жылланы кертеді ма бұ жұмышығызыны бет жарықлы бардырыча. Бағалы қараушыла, сізіні өнтті де бір кере сізге салырғы үзлейбіз. Бүгінгі бізіні студия бізіні әрттенгі қонағы, ол бізіні милеті бізіні атын мақтау бұла айттырған белгілі, білімлі врач. Әресейіні ара шақары Москвада да халқы бізіні атын мақтау бұла айттырған ол Биджиланы Батталыны қызы Боташланы Светлана еді. Эфирде о заманы біз мұны бұла бұшалады сау қалғыз әсен түбі шейік. Кереген ісі жазуыма Нүрін жарықны орудырып жашауыма Нақұтын алмаз тіз келмемел жолыңа Жүрегімі тұттырғаныма қолыңа жаратылған жырларым
tüm dünyada Kaydan geldin, kalay geldin sen bana Sevişeksiz, niye kökünü salmasın Balaktan korulagan duası.